Mein Name ist Lena Vogel. Ich bin 29. Jar alt und Arbeit als freie Journalistin in Berlin. Ich schreibe über Vergessen Orte, über Geschichten, die niemand mehr erzählt. Die meisten Leute finden das spannend. Ich fand es früher auch spannend. Bis ich nach Schweigendorf fuhr. Alles begann vor 3 Monaten. Als meine Großmutter starb. Sie hieß Helene Vogel und Letter Ganzes. Leben in einem kleinen Haus am Rande Harz. Ich das Haus und räumt esaus. In einem alten Schrank. Hinter Stapeln von Briefen und Fotos. Fand ich einen Letterordner. Darin lag ein Notizbuch. Unbeschrieben mit Handschrift. Der Titel auf dem Einband. Schweigendorf, niemals hingehen. Ich setzt Michigan auf den Boden und las. Die ersten Seiten waren aus dem Jahr 1945. Mein Großmutter war damals 19 und mit ihrer Family aus Schlesien geflohen. Sie schrieben über Hunger, Kalt, Angst. Dann, auf Seite 47, begann die Geschichte von Schweigendorf. Wir kamen in ein kleines Dorf. Es lag zwischen zwei Hügeln, versteckt. Die Häuser waren alt, Patchwork, moosbedeckt. Aber es war still, so still. Kein Hund bellt, kein Kind lachte, kein Rauch stieg aus den Skornsteinen. Die Leute standen vor ihren Türen und schauten und essen. Niemand sprach, niemand bewegt sich. Wir fragten nach Wasser. Kein Antwort, nur Blick. Wir blieben nackt in einer Schön. Ich konnte nicht schlafen. Die still war wie ein Deck, die Michiganer druckt. Ich hört meinen eigenen Atem nicht mehr. Am Morgen waren die Dorfbewohner weg. Kein Spüren, kein Fußabdruck. Wir flohen weiter. Aber die still. Sie folgt mir. Sie schrieb weiter. Ich habe versucht, es zu vergessen. Aber nachts hör ich es wieder. Die still. Sie atmet. Sie wartet. Wenn jemand fragt, sage ich nichts. Den darüber spricht. Word, Thiel davon. Ich schloss das Buch. Mein Herz klopft laut. Das erste Geräusch. Das ich seit Stunden wirklich hört. Ich googelt Schweigendorf. Kein Ergebnis. Nur ein alter Eintrag in einer Regionalzeitung von 1952. Dorf im Harz aufgegeben. Unbewohnbar wegen unklarer Umstand. Kein Fotos. Kein Erklärung. Ich wusste, dass ich hingehen musste. Nicht nur wegen der Geschichte. Sondern weil etwas in mir neugierig war. Oder dumm. Oder beta. Ich packte meine Tasche. Kamera, Diktiergerät. Laptop, Warmkleidung, ein starke Lampe. Ein Messer und das Notizbuch meiner Großmutter. Ich sag niemandem, wohin ich fuhr. Ich wollte nur nackt bleiben. Fotos machen. Ein paar Notizen. Und wiedergehen. Ich hatte keine Ahnung, dass die still bereits auf Michigan wartet. Die Fahrt dort 8 Stunden. Je weiter ich in den Harz fuhr, desto weniger Autos waren auf der Straße. Die Dörfer wurden kleiner. Die Wälder dichter. Mein Handy wurde empfang. Das Radio spielt nur Rauschen. Ich schaltet esaus. Und dann war es still. Nicht nur leise, sondern still. Als hat jemand die Welt auf Stumm geschaltet. Ich parkte im Waldrand. Ein schmaler Pfad führt ins Tal. Ich nahm mein Tasche und ging. Der Boden war weich, moosbedeckt. Mein Schritt. Ich hört sie nicht. Ich spürt sie nur. Als war der Boden mein Fuß schlucken. Nach 20 Minuten sah ich die ersten Häuser. Schweigendorf. Die Hauptstraße war gepflastert. Aber das Pflaster war gesprungen, grau watches dazwischen. Die Häuser standen links und rechts. Patchwork, moosbedeckt, Fensterblind. Kein Rauch, kein Licht, kein Geräusch. Ich blieb stehen. Lost. Nichts. Nicht einmal mein eigener Atem war zu hören. Ich leg die Hand auf mein Brust. Mein Herz schlug, aber ich spürt es nur. Kein Ton. Ich holt das Diktiergerät heraus. Druckt aufnehmen. Tag 1. Ich bin in Schweigendorf. Es ist wirklich still. Kein Vogel. Kein Wind. Ich voll Michigan beobachtet.
Ich spiel die Jessup. Means Stimme war de, aber dahinter, nichts. Kein Hintergrundrauschen. Kein Wind. Kein Schritt. Nur mein Wort in einer perfekten, toten Still. Ich steck das Gerät weg. Ging weiter. In der Mitte Dorf stand ein Alterbrunnen. Stein, verwittert, das Wasser schwarz die unbewegt. Ich schot hinein. Mein Spiegelbild starut Zurich. Aber es blinzelt nicht, als ich blinzelt. Dann sah ich sie. In den Fenstern. Schatten. Menschenformig. Schatten. Regungslos. Sie schotten Michiganen. Kein Gesichter. Nur Umriss. Ich mach ein Foto. Die Kamera klickt nicht. Der Auslöser war tot. Ich schaut auf das Display. Nichts. Schwarzer Bildschirm. Ich spürt, wie mein Puls schneller wird. Aber ich horte nicht. Ich ging zum ersten Haus. Die stand halb offen. Ich trat ein. Drinnen war es dunkel. Aber mein Augen drinnen sich. Ein Tisch. Still. Ein Herd. Alles versteht. Auf dem Tisch lag ein Teller. Darauf Brot. Hart. Alt. Aber nicht verschimmelt. Als hat jemand es gestern hingelegt. Ich beruhte es. Kalt. Dan horte ich es. Ein leises. Schaben. Wie Fingernagel auf Holz. Von oben. Ich schaut zur Deck. Ein Loch. Durch das Loch. Ein Aug. Ein menschliches Aug. Es starut Michiganen. Regungslos. Ich wich Zurich. Stolpert aus dem Haus. Draußen standen sie. Mehr Schatten. Jetzt auf der Straße. 20. Alle Gesichter. Alle schotten Michiganen. Dan. Bewegten sich. Langsam. Gleichmäßig. Auf Michigan Zoo. Ich rannie. Ich rannie die Hauptstraße entlang. Die Schatten folgten mir. Langsam. Aber sie holten auf. Ich spürt ihr nahe. We called auf meine Ort. We druck in meinen Ohren. Ich bog in ein Seitengas. Die Häuser hier waren kleiner. Die Fenster dunkler. Ich druckt Michigan in einen Hauseingang. Hielt den Atomen. Die Schatten gingen vorbei. Langsam. Stumm. Ihr Schritt. Ich hort sie nicht. Aber ich spürt sie. Vibrationen im Boden. Ich hort tiet. 5 Minuten. Dan wagte ich Michigan heraus. Die Straße war leer. Aber die Still war dichter geworden. Sie druckt auf mein Brust. Ich ging Zurich zum Brunnen. Dort stand ich still. Dan. Passierte es. Ein Tropfen fiel in den Brunnen. Plitsch. Das erste Geräusch seit Stunden. Ich erstarrt. Der Tropfen halt nach. Nicht laut. Aber in der Still. Wie ein Donnerschlag in meinem Kopf. Dan fiel ein zweiter. Plitsch. Ein dritter. Ich schaut ins Wasser. Es war nicht mehr schwarz. Es war spiegelglatt. Daren. Sah ich sie. Die Schatten. Sie standen den Brunnen. Michigan Hiram. Ihr Riss wurden scarfer. Als were die still sie vermen. Ich wich Zurich. Stolpert über einen Stein. Fiel. Dan. Hort ich mein eigen Stimme. Aus dem Brunnen. Lena, blieb still. Es war mein Stimme. Aber ich hat nichts gesagt. Ich stand auf. Rennie zum Waldrand. Die Schatten folgten mir nicht. Sie blieben stehen. Schauten mir nach. Ich erich das Auto. Sprang hinein. Fuhr los. Aber im Rückspiegel. Sah ich sie. Sie standen im Dorfrand. Alle. Schatten. Dan. Hort ich es wieder. Das Atmen. Nicht hinter mir. In mir. Ich fuhr schneller. Die Straße ward schmäler. Der Nebel dichter. Ich erich die Hauptstraße. Empfang kam Zurich. Mein Handy piept. Nachrichten. Anruf. Ich hielten. Schaut auf das Display. Ein Nachricht von meiner Mutter. Lena, wo bist du? Du hast seit Tagen nicht angerufen. Ich rief Zurich. Mein Stimme zittert. Mama. Ich war in Schweigendorf. Still im anderen Ende. Dan, Lena. Ich hab dir doch gesagt. Geh in Dorfen. Ich erstarrt. Du wusstest davon. Ich war im deiner Großmutter dort. 1945. Wir sind geflohen. Aber die still. Sie bleit. Sie folgt einem. Ich leg auf.
Schatten den Rückspiegel. Nichts. Aber ich wusste, die still war mit mir gekommen. Und sie word nicht gehen. Zurich in Berlin war. Alles Lot. Autos. Menschen. Musik. Sirenen. Ich versucht. Michigan abzulenken. Ich ging aus. Traf Freund. Aber jeds Mau, wenn ich sprach. Spurte ich es. Die still war tiet. Nax walkte ich auf. Mein Zimmer war dunkel. Aber ich hort nichts. Nicht einmal meinen Atem. Ich leg die Hand auf mein Brust. Mein Herz schlug, aber lautlos. Ich nahm mein Diktiergerät. Druckt aufnehmen. Ich bin Zurich. Aber etwas ist falsch. Die still ist in mir. Ich spielte es ab. Mein Stimme wurde. Aber dahinter. Nichts. Kein Hintergrundrauschen. Kein Atmen. Nur mein Wort in toter Still. Dan, hort ich es. Ein leises Tropfen. Plitsch. Aus dem Badezimmer. Ich ging hinein. Der Wasserhahn war zu. Aber im Waschbecken. Ein Tropfen fiel. Plitsch. Ich schaut in den Spiegel. Mein Spiegelbild starrt Zurich. Aber es blinzelt nicht. Es lächelt. Ich wich Zurich. Stolpert. Fiel. Und Dan. Hort ich Stimmen. Nicht laut. Nicht flusternd. In meinem Kopf. Lena. Blieb still. Komm Zurich. War 10. Es waren viel Stimmen. Männer. Frauen. Kinder. Alles stumm. Alles zusammen. Ich stand auf. Rannte aus der Wohnung. Die Treppe hinunter. Auf die Straße. Die Stadt war laut. Aber ich hort nichts. Die Autos hupten, lautlos. Die Menschen sprachen, lautlos. Ich rannte. Bis ich stehen blieb. Und Dan. Sah ich sie. Auf der anderen Straßenseite. Schatten. Geschichte. Sie schauten Michiganen. Sie waren in Berlin. Sie waren überall. Ich ging nach Hause. Schloss die Tür ab. Setzt Michigan in die Ecke. Und war tiet. Die still watches. Sie fühlt den Raum. Die Wanda. Die Luft. Michigan. Ich kann nicht mehr sprechen. Nicht mehr schrien. Nicht mehr denken. Nur still. Und Dan. Hort ich mein Großmutter. In meinem Kopf. Lena. Ich hab versucht, dich zu warnen. Die still nimmt alles. Dein Stimme. Dein Gedanken. Dein Leben. Ich weint. Aber kein Tronen kamen. Kein Schlutschen. Nur still. Ich wusste. Ich muss Zurich. Nach Schweigendorf. Die still zu binden. Oder Thiel davon zu werden. Ich fuhr wieder hin. Dies mal alien. Kein Musik. Kein Radio. Nur still. Der Weg war Durselby. Der Nebeldichter. Die Baume skinen nachher zu rucken. Ich parkt. Ging den Pfad entlang. Die still war jetzt in mir. Ich spürt sie bei jedem Schritt. Ich erreicht das Dorf. Die Häuser standen nach. Die Fenster starten Michiganen. Die Schatten waren da. Mehr als beim letzten Mal, sie standen in den Türen. Auf den Dächern. Auf der Straße. Sie schauten Michiganen. Ich ging zum Brunnen. Stellt Michigan daver. Und Dan. Sprach ich. Walt Michigan haben. Hier bin ich. Nichts. Nur still. Dan. Fiel ein Tropfen ins Wasser. Plitsch. Und nach einer. Und nach einer. Das Wasser begann zu kreisen. Langsam. Wie ein Strudel. Und aus dem Strudel. Stieg etwas auf. Ein Gestalt. Grau. Durchsichtig. Ungesicht. Aber ich wusste. Es war ich. Mein Spiegelbild stieg aus dem Brunnen. Kam auf Michigan zu. Es hab die Hand. Berührt mein Wange. Kalt. Leer. Und Dan. Hort ich Michigan selbst. Blieb still. Lena. Die still ist dein Zuhaus. Ich wich Zurich. Stolpert. Fiel in den Brunnen. Das Wasser war kalt. Schwarz. Es zog Michigan hinunter. Ich kämpft. Aber die still war starker. Sie fühlt mein Lunch. Mein Augen. Mein Herz. Und Dan. War alles still. Kein Gedanken mehr. Kein Angst mehr. Nur still. Ich bin jetzt hier. Im Dorf. Bei Ihnen. Ich steh im Brunnen. Schau hinaus. Und Wort. Auf dich. Wenn du das horst. Hor genau hin. Horst du die still? Sie flüstert deinen Namen. Komm. Sei still. Komm zu uns.
Ende.